sepakat ulama empat mazhab semua bahwa bulu kucing dan air liur kucing tidak najis. Kalau najis, pastilah sahabat yang sedang sholat batal sholatnya. Datang kucing menjilat air minum, apakah jadi najis air minumnya? Bejana, beda sama anjing. Ada anjing menjulurkan lidahnya di bejana salah seorang kamu, tumpahkan semuanya. Setelah ditumpahkan, dibasuh dengan 7 air. Salah satu dari 7 itu dengan air campuran dengan